amemba ma mbunge ungu wa mwavuli wa Azimio mayĩsa kwĩtĩkĩla kũvĩtũkĩthya kana kũvĩtũkĩthw'a kwa mũtalatala wa kĩnandũ kana finance bill ũla ũkwendekethya kwongelawa kwa koti. Ũu nĩ kwĩanana na ndongoi ya aka kaunti ya Homa Bay, Joyce Bensouda, ũla wamwenda Mũsumbĩ William Ruto eanĩsye watho wake wa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vandũ va kwongela koti kĩla ĩvinda. Bensouda aneena kyathĩnĩ kya kũnengane kyeki sya mbesa kwa ikundi sya amwaitũ kĩsionĩ kya Kalama kĩla kyatongoew'a nĩ mũmbunge wa kaunti ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, ũla nake wenda silikalĩ yongele kĩthito kya kũthũkũma mwene nthĩ na kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Kyathĩnĩ kya kũnengane syeki sya lato wa mbee wa milioni 2 kwa ikundi thanthatũ vaa Kalama, kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya aka ya Homa Bay, Joyce Bensouda, nĩwaelesya kana mo ta ambunge ala asakũe ungu wa mwavuli wa Azimio mayĩsa kwĩtĩkĩla kũvĩtũkĩthw'a kwa finance bill ĩla ĩkwendekethw'a kwongelangwa kwa koti wa syĩndũ imwe kwa ene nthĩ, ĩvindanĩ ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata mũno. Kazi ambayo itapunguza gharama, kwa sababu tunajua hii serikali yetu walisema watapunguza gharama, lakini gharama haijapunguka, wanaendelea tu kuweka juu. Kwa hivyo mtaniwia radhi, si mnajua mimi natoka Azimio. Sasa sisi ndio tunapiga ile kiboko. Lakini hata uwe katika mrengo wa UDA, wakati ni sasa, lazima tusimamie wananchi kwa ukweli na tuseme bei ya gharama imeenda juu. Yale ambayo walisema hawajatimiza. Kwa hivyo, sisi tunangoja hiyo finance bill. Tutatwanga kutwanga. Hata kama tutakuwa watu watano, tunataka kuambia Ruto wakati huu, tutatwanga kutwanga. Ile hatukutwanga, tutatwanga kutwanga. Kwa sababu tunasema hatuwezi kutozwa ushuru kila wakati, na mtu anasema ya kwamba kodi tunayotoa hatuelezwi inafanya kazi gani. Sisi tunaambiwa Kenya iko katika deni, deni pia hatuambiwi zimepunguka kiasi gani. Lakini juzi tumeona ndege amepanda akienda, wacha arudi. Nataka kusema wakati wa uchaguzi utafika mwaka 27. Nake Joyce Kamene Kasimbi, na ũla wanengane syeki kwa ikundi ithi thanthatũ, nĩwaelesya kana ve na vata waendeea na ũsũvĩa syana na kũĩkĩĩthya kana syana ila syauma kĩlasi kya nyanya nĩsyathi sekondalĩ vate kamwe keũtiwa na ĩtina. Nisisikie kuna msichana alipata mtoto akiwa secondary school na bado ako nyumbani. Bado naendelea kupata na naendelea kuwapeleka shule. Tafadhalini, wĩĩtu witũ ala me secondary maitavye, na especially ĩvinda ya COVID-19, ĩla mavungĩwe masukulu, mekala nthĩ mana, kwathi ũndũ kwaendie. Eĩtu asu no mbaka tĩtũnge sukulu. Transition ya kuma class 8 to form 1 ni lazima. Ve twana twĩ mĩsyĩ twaĩle ĩtha twaendie sukulu, tũtaaĩswa ĩ sukulu, ku make sure hao watoto wetu wamesoma. Sawa? Ĩvindanĩ yĩu ndaendeea na ũkũlya asyai maendee na ũsũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ masilanga maingĩ manaminie ũlika kĩw'ũ na kũndũ kũngĩ kwa ũmbũka. Ndaelesya kana nũndũ wa ũmakya kwona syana syaasya thayũ kumana na kũlika silanganĩ, ũndũ ũla yu wendaa asyai methĩwe maisũvĩa syana syoo mũno. Ndyĩsĩ kũu kwenyu kana kwĩna masilanga maingĩ. Nĩnĩkomanie na nĩve incidents ngwĩw'a ngalĩ ia ingĩ. Tĩlekya syana sivungũie sukulu. Kala kana keana o ka toddler. Aĩ nĩko ketwaĩte sukulu. Naĩ mwĩsĩ ũndũ twana twĩthaa twĩ adventurous. Tũyĩsĩla ila silanganĩ. Nĩkwendaa mbũthengeea vau tũindange tũmĩtĩ tũsiangye. Tũla twana ũyĩw'a tũvosokie kũu. Ĩla mwĩsĩ nesa nyie ĩtũanĩe vakuvĩ na ĩsilanga, kana nzĩa ĩla ya syana maendete sukulu, ve hatari yĩ vandũ. Ta mũsyai, let's take the initiative. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kalama, kauntinĩ ya Masakũ.